Marco ti saluterà Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri a mamma Tanti auguri a te Mettici un dito Mettici il culo Mamma girati, girati Girati Più che girarmi Mamma girati Giratevi tutti Si fa una foto Ciao Ciao E' a fritto E' a fritto E' a fritto E' a fritto Leggi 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 Ti ha detto leggi Ci sarà il biglietto Entro leggi Forza qui, grazie Qui Mamma mia Non ci leggo Non ci leggo 70 anni di compleanno Marco mi leggi Vediamo Ah che cosa No ma è a fritto Non Non è questo No è al giallo Non c'è il biglietto e io dico una cosa, a te ho detto nelle prime due righe c'era un po' ma è spinto vicino, chi ne vede? Sì, sì. Com'è buono? Buonissimo E' bar marisa Io questo, guarda Questo? Questo Zio, ce la fai una mano? Evviva gli sposi Evviva gli sposi Vai Domani deve essere giù i gubbe Auguri Auguri Eee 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 Vai Marchino Ora c'è se è la faggione So e' un cappettino Ah, cucchino ando bene Guarda Sì, guarda Dio Adグù di Gioele Grazie.